Ég er mjög gaman að lesa og les mikið. Sko, það eru margar ástæður og fer eftir bara eftir hverju maður að sækjast í hvert skipti. Og ég les mjög mikið. Stundum langar mig bara að grúfa mig ofan í eitthvað eitt sérstakt málefni, bara allir með vita allt stjarnfræði og þá bara lesi og lesi og lesi það eða 18. öldina eða bara eitthvað eitt sérstakt. Stundum langar mig bara að lesa eitthvað svona afþreyingu, bara eitthvað svona léttar og skemmtilegar skáldsögur. Stundum les maður náttúrulega svona aðalþyngri bækur og stemdur fyrir það að taka inn eitthvað svona fræðibækur og svona. Svo les ég bara blöðin og tímarit, alls konar tímarit bæði, þetta er slúðurblöð og þú veist þegar maður þannig og fræðiblöð, viðtöl við fólk, maður svolítið gaman líka bara að lesa fólk, umfjöllun fólk, hvort sem það lifandi eða eitthvað dáið eða og viðtöl við fólk, það sem fólk hefur að segja. Nei, ég bara les allt. Ég les bara, já, og ég bara svo heppin líka að það já, svo mikið að vinum sem að lesa mikið og mæla með við mig og þeir hafa kannski allir ólíkan smekk og eru hver einhvern veginn í sínu og ég er svo hérna áhrifagjörn. Ég les bara allt það sem að vinum mínum finnst gott og þeir mæla með. Þannig að ég kannski mjög heppin að því leti. Les þeir svona alls konar. Sko, þannig að rifjaðast upp fyrir mér að því það var að koma út núna, Gunter Grass var að gefa út, já, hann svona aðeins eitthvað að rugga bátnum í Þýskalandi núna. Og þá rifjaðast upp fyrir mér, sko, hvað ég hafði mikla nautn og unun af því að lesa Blinktrommuna í íslenskri þýðingu í þrem stórum bindum. Það var alveg og ég þetta er svona bækur sem maður skammtaði í sig blaðsíðunar til að vera nógu lengi með hana því þetta eru algjörlega frábærar bækur. Já, Blinktrommuna. Í margar. Mér lína langs okkur eði. Ég veit það ekki. Lína kannski, bara. Já, já. Það er ein og ein innanum sem eru ekkit sérstaklega skemmtilegar. En sko, ég klára þær yfirleitt ekki. Það er ein og ein sem maður svona þjösnast í gegnum einhvern veginn að því mann rennur bara blóðið til skildunar að vera búin að lesa þetta. Og svo eru þetta til bækur sem eru bara annálaðar fyrir að vera mjög vondar bækur og maður verður að vera með á nótunum í því að hafa lesið hana. Þannig að jú, ég hef alveg lesið leðilegar bækur. En það er líka, ég meina, og það er kannski líka bara svo gott að lesa stundum leðilegar bækur því að þá fattar maður betur snildina í góðu bókum. Leðilegasta bókin sem ég man eftir núna sem ég las daginn það er með allri virðingu fyrir þessari stórkostlegu konu sem ég ber takmarkalausa virðingu fyrir hennar störf og framlag til heimsins en bókin hennar var ekki skemmtileg. Það er hérna lýsing Evu Sjóli á bardaganum í elfmálinu í Frakklandi. Þetta er bara ekki skemmtilega lesning, sko. Það er bara þannig. Það fór svo, mér fannst svo vont að hún væri svona leiðilega því mér þessi kona svo dásamleg og frábær
og þetta allt þetta sem, og ég meina, þetta stórkostlegt afrek sem hún gerði í þarna, í, að takast á hendur þetta verkefni gegn þessum hrikalegu spillingar málum öllum. En síðan að lesa það, að það sé svona rosalega reyðilegt. Þannig að já, þetta setur í mér. Þetta átt að vera skemmtileg bók.